pila-pila. Pila-pila. Ayusin, pila-pila. Ayun. Ay, pila doon ka sa likod dyan. Ni Biros. Gio, pila doon sa likod. Dun ka sa likod. Gio, dali, pila. 5 piso. Alis ka lang dyan. 5 piso. Ha? Oo. Wait lang. 5 piso. Next naman, si Bujang, 5 piso. Si Gio, 10 piso. Si Iggy, 10 piso. Ang galing nga. Yay!